Jänes, kes armastas nõu anda. Mis? Ma õpetasin lehma ammuma. Minu töö? Mis siis juhtus? No, aga tema õpetas mind puskima. Sina sellest aru ei saa. Seltsimeed, märkides edusamme tööstuse puudustes. Mis on? Jänes. Kuule, mis jalaga sa käi, mist alustad? Ei, kullagi nii ei saa. Kord peab olema. Üks, kaks, alusta vasakuga. Mul on neid ju 50. Tore on. Tõsta kõik 50. Üks ja. Hästi. Alusta paremas. Ja kaks. Tulemuse puudumine on ka tulemus. Millisega ma siis alustan? Õigega, kullake. Õigega. Seltsimehe. Ma puu. Mis sa teed, poja? On minu juba. Tore. Tore. Kuid algul peab kuival maal harjutama. Arvati või? Meie ei arva, me teame. Ronni nüüd välja. Tee nagu mina. Tal on veel vara vette minna. Aga seest on sul paras aeg. Kes pole kukkunud?
pole ka kunagi kõrgele lennanud. Kuhu me ilime, sõber? Lamba talle tooma. Lõunaks või? Ei, emale sünnipäevaks. Ema, ma tean, sai mu kord kätte. Miks ta nahka ei pannud? Kõht oli täis, andis vastu kõrvu ja läskis lahti. Kõrvakiilu, mille eest? Õpetasin te poegi toitma. Sellepärast ongi mul vahel kapsaisu. Minu töö. See ma lööd talle saab. Kingi parem ärg sobi. Edasi. Tead, härg ei tahtnud kingitus olla. Ära kätega räägi. Kätega? Hea küll. Seltsime täiendavad edusammudega astume üle tööstuse puuduste. Nii upub! Hoopis nii on vaja!